Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианон цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фӕрӕзтӕ хардз кӕныны хъуыддаг уыдзӕн сӕрмагонд хъусдарды бын. Карзӕй бафӕдзӕхста Хъамболты Марат хицауады рабадты. Баххуыс сын кодта сӕ курдиат алыварсонӕй раргом кӕнынӕн. Ӕвзонг нывгӕнджытӕн мастер-класс ауагъта Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг Кацты Вадим. Фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ кӕронмӕ бахӕццӕ президенты Кубок рамбулыны фӕдыл финалон хъазт футболӕй. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕн дисциплинӕ ӕмӕ закъон карзӕй ӕххӕст кӕнын, банысан кодта Хъамболты Марат хицауады радон рабадты. Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг ма бафӕдзӕхста ӕрӕмбырдуӕвджыты фӕрӕзтӕ хардз кӕныны хъуыддаг кӕй уыдзӕн сӕрмагонд хъусдарды бын. Афтӕ ма хицауады рабадты рахастӕуыд иу къорд уынаффӕ. Уыдон нымӕцы фидаргонд ӕрцыд адӕймаджы цӕрынӕн иуыл къаддӕрӕй цас хъӕуы, уыцы фарст дӕр. Уӕрӕхдӕрӕй нӕуӕдзхӕссӕг Коцты Зӕринӕ ӕрмӕджы. Хуссар Ирыстоны хицауад сфидар кодта контрактмӕ гӕсгӕ ӕфсӕддон службӕгӕнджыты фӕфылдӕр кӕныны фарс. Цӕмӕй дзы схиздзӕн республикӕйы иннӕ тыхон структурӕты кусджыты куыстмызды ӕмвӕзадмӕ. Постановление правительства Республики Южная Осетия об установлении ежемесячной надбавки за военную службу Вооруженных сил Республики Южная Осетия военнослужащих, проходящих по контракту. По установлению ежемесячной надбавки за военную службу в размере 590% оклада по воинской должности, что позволит в два раза увеличить денежное довольство военнослужащих с контракта, ну, самую нижнюю категорию до высшей категории. Проект постановления также прошел согласование, получил правовую оценку министерства. Практическая реализация позволит повысить уровень денежного содержания военнослужащих и провести перерасчет с 1 января 2026 года. Хуссар Ирыстон ӕртӕккӕ ис ӕнӕпрецедентон ӕххуыс, ӕмӕ мӕ сӕйраг домӕн у, цӕмӕй республикӕ рахицӕнгонд алы сом дӕр куса адӕмы хӕрзӕбонӕн. Карз контроль цӕудзӕн, фӕрӕзтӕ куыд хардзгонд цӕудзысты, уыцы фарстыл, загъта Хъамболты Марат. Деньги, то есть, начали появляться, мы повышаем и боеготовность, и там, где долги у нас были, мы их потихоньку закрываем. То, что дополнительно по фондам и прочим вопросам, без моего согласия никаких шагов, чтобы не делали. Мы еще отдельно проговорим. Мы пытаемся сейчас реализовать очень, очень много предложений от наших граждан. Немножко нужно картинку изменить и жизнь облегчить наших граждан, чтобы деньги сквозь пальцы не уходили. Иу рахӕсгӕ радон уынаффӕтӕ хауд таможнӕйон комитетмӕ. Хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ дыууын цыппар кусӕгӕн фидаргонд ӕрцыд ӕрвылмӕйон ӕхцайы премитӕ. Таможенный орган, к сожалению, находится в таком таком состоянии, надо чуть поддержать. Если поддержите, буду благодарен. Мызд фӕфылдӕр кӕнын ӕмрӕнхъ фылдӕр кӕнынц сӕ куысты домӕнтӕ дӕр. Таможнӕйон комитеты къухдариуӕгадӕн бахӕсгонд ӕрцыд ӕмбӕлон дисциплинӕ ӕмӕ закъон карзӕй ӕххӕст кӕнын, банысан кодта Хъамболты Марат. В части установления ежемесячного денежного поощрения за объем и важность выполняемых задач сотрудникам таможенного комитета, проходящим службу на таможенном посту КРУК в размере до одного оклада денежного содержания в год. Всего данное поощрение коснется 24 человек. Хицауад ма сфидар кодта цӕрынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг минимумы бӕрц 2026 азы дыккаг кварталӕн. Уменьшение величины прожиточного минимума обусловлено в основном сезонным снижением цен на овощи и фрукты. То есть во втором квартале, когда появляются уже грунтовые фрукты, овощи, то и, соответственно, потребительская корзина становится чуть дешевле. Уӕрӕсейы ӕххуыс нын фадат дӕтты республикӕйӕн ӕмӕ нӕ адӕмӕн сӕйраг чи у, ахӕм фарстатӕ цадӕггай скъуыддзаг кӕнын. Нӕ хӕс у эффективонӕй сӕ спайда кӕнын ӕмӕ дзуапп дӕттын алы ист уынаффӕйы фӕстиуджытӕн дӕр, ныффыста телеграм-каналы Хуссар Ирыстоны президенты хӕстӕ хӕсгӕ Хъамболты Марат. Все, что касается прожиточного минимума, все, что касается наших граждан, мы там очень не дорабатываем. Давайте мы подумаем, как улучшить состояние наших граждан. Там есть предложения, есть предложения, давайте мы их доработаем и изменим кардинально эту ситуацию. Деньги постепенно будут появляться. Очень жесткий контроль будет за тем, чтобы эти деньги доходили до людей. Посмотрите, как живут люди и до чего мы довели здесь. Мне говорят, что слишком жестко спрашиваю или слишком строго и так далее. Если я работаю в 6-7 встаю и до 10 с вами нахожусь, почему я с вас не должен спрашивать? И я вижу, необходима наша работа нашим людям. Коцты Зӕринӕ, Гӕззаты Каринӕ, информацион рауагъд Абон. Абон нӕ эфиры изӕры 9 сахатыл уагъд цӕудзысты президенты бынатмӕ кандидатты дебаттӕ. Уыдон ӕвзарджыты базонгӕ кӕндзысты ӕвзӕрстыты агъоммӕ программӕтимӕ. Абоны эфиры уал кандидаттӕ ӕрдзурдзысты социалон политикӕйы фӕдыл. 7 сентябры ныхас цӕудзӕн нӕ бӕстӕйы экономикон размӕцыды фарстыл. 11 сентябры темӕ уыдзӕн хъахъхъӕнынад, национ идеологи ӕмӕ ӕддаг политикӕ. 16 сентябры та кандидатты хъуыдымӕ гӕсгӕ темӕ уыдзӕн сӕрмагонд. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, Централон ӕвзарӕн къамисы уынаффӕмӕ гӕсгӕ 18 сентябры ӕвзӕрстыты хайад кӕй исдзысты цыппар кандидаты. Хъамболты Марат раразмӕ кодта инициативон къорд, Кокойты Зураб раразмӕ ӕрцыд парти Иудзинадӕй, Уалыты Мурат раразмӕ кодта парти Аланийы патриоттӕ ӕмӕ Къодоты Хъазбег раразмӕ кодта инициативон къорд. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хорз лӕвар нӕ горӕты медицинон ахуыргӕнӕн студенттӕн. Уыдон Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы ректоры ӕххуысӕй ифтонг ӕрцыдысты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг литературӕйӕ ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, кӕй райсдзысты нырыккон ӕмвӕзадыл ӕмбӕлон зонындзинӕдтӕ. Банысан кӕнын хъӕуы, ахӕм литературӕйы руаджы кӕй фӕхъӕздыгдӕр уыдзӕн ахуырадон уагдоны библиотекӕйы фонд дӕр. Уӕвӕг бадзырдты фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд ноджыдӕр иу гуманитарон акци. Карсанты Василийы номыл Цхинвалы медицинон ахуыргӕнӕндоны студенттӕ баисты профилон ахуыргӕнӕн литературӕйы хицау, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы ректор Олег Ремизовӕй. Зынаргъ лӕвар райста нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад. Лӕвар партиимӕ хаудысты нырыккон ахуыргӕнӕн чингуытӕ, методикон, бындурон ӕмӕ клиникон дисциплинӕты ӕрмӕг. Ацы литературӕ у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг астӕуккаг ӕмвӕзады медицинон персоналы хӕрзгъӕд ахуырӕн. Министерство здравоохранения Республики Южная Осетия Алания совместно с Северо-Осетинской государственной медицинской академией проводит образовательный проект по обеспечению медицинской литературой обучающихся Цхинвальского медицинского училища. Проект осуществляется по совместной договоренностью между исполняющим обязанности президентом Республики Южная Осетия Алания Маратом Аркадьевичем Камболовым и министром здравоохранения Российской Федерации Михаилом Альбертовичем Мурашко при активном содействии администрации президента во главе с замруководителем администрации президента Сергеем Владиленовичем Кириенко. Ректор куыд банысан кодта, афтӕмӕй ӕмбӕлон кадртӕ бацӕттӕ кӕнын у медицинӕйы бындур. Цхинвалы медицинон ахуыргӕнӕндоны ахуырадон базӕ бындуронӕй ранӕуӕггонд ӕрцыд. Ӕппӕт ахуырадон ӕрмӕг ӕмӕ ахуыргӕнӕн чингуытӕ дзуапп дӕттынц актуалон федералон ӕмӕ паддзахадон стандарттӕн. Уый фӕрцы Хуссар Ирыстоны студенттӕ-медиктӕ ахуыр кӕндзысты Уӕрӕсейы раззагдӕр университетты программӕтыл, райсдзысты иууыл нырыккондӕр зонындзинӕдтӕ. Сегодня мы предоставили 20 наименований, которые охватывают основные практические курсы, дисциплины от инфекционных болезней до хирургии, физиотерапии и восстановительного лечения. И, конечно, особое внимание уделено учебникам сестринского ухода за больными, потому что от того, как быстро начнется и на каком уровне будет оказана помощь благодаря сестринскому уходу, зависят сроки восстановительного лечения и реабилитации пациентов, даже самых пожилых и самых маленьких. Балӕваргонд литературӕ бӕрӕг ранӕуӕг кӕндзӕн нӕ медицинон ахуыргӕнӕндонӕн йӕ библиотекӕйы фонд ӕмӕ нӕ студенттӕн фадат ратдзӕн сӕ професси бӕрзонд ӕмвӕзадыл сахуыр кӕнын. Ныфс мӕ ис, нӕ ӕмкуысткӕнынад фидардӕр кӕй кӕндзӕн, банысан кодта Ремизов. Сейчас передано 200 экземпляров самой последней медицинской литературы. И в соответствии с потребностями будет постоянно пополняться и обновляться медицинской литературы знаменитое Цхинвальское медицинское училище, которое на протяжении многих десятилетий готовит высококвалифицированных специалистов. Ацы акци радон хатт фӕбӕлвырд кодта дыууӕ республикӕты хсӕн ӕнгом бастдзинӕдтӕ гуманитарон сферӕйы. Плиты Яна, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Бирӕ ныййарджытӕн сӕрды фӕстаг бонтӕ свӕййынц фӕлварӕны хуызы. Бирӕты катайаг уавӕр фадат нӕ фӕдӕтты, цӕмӕй сӕ кӕстӕрты ӕмбӕлон ӕгъдауӕй бацӕттӕ кӕной скъоламӕ. Уый хынцгӕ та радон хатт Цхинвалы районы мидхъуыддӕгты управленийы ӕнахъомты хъуыддӕгты хайады хъӕппӕрисӕй уагъд ӕрцыд хӕрзаудӕн акци ӕмӕ 61 сывӕллон ног ахуыры азмӕ ифтонг ӕрцыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг скъолайы дзаумӕттӕй. Сӕрды фӕстаг бонтӕ свӕййынц ӕхсызгон куыстыты рӕстӕг. Скъолайы дарӕс, тетрӕдтӕ, ахорӕнтӕ, хызынтӕ. Фӕлӕ иуӕй-иу бинонтӕн уый у катайы фарст, кӕм ссарой ацы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕн фӕрӕзтӕ, цӕмӕй ног ахуыраз сӕ сывӕллӕттӕн райдайа дзаумӕтты цухдзинадыл хъуыдыгӕнгӕ нӕ, фӕлӕ позитивон ӕнкъарӕнтӕй. Цхинвалы районы мидхъуыддӕгты управленийы ӕнахъомты хъуыддӕгты хайад у хӕрзаудӕн акцийы хайадисӕг. Цыбыркъух бинонтӕй 12 ахуыргӕнинаджы райстой къахы ӕмӕ уӕлӕдарӕс ахуыргӕнӕн ӕрмӕджытӕ. Цхинвалы районы ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайады хистӕр Тедеты Рина нын куыд радзырдта, афтӕмӕй ацы ӕххуыс у, горӕты цӕрджытӕ цы хӕрзаудӕн акци бацӕттӕ кодтой, уый бындурыл. Ко мне обратилась Лали Гатаева, которая вместе с жительницей города Цхинвал Губиевой Зариной проводят благотворительную акцию «Собери ребенка к школе». Гатайты Лали ахӕм бинонты уавӕр искӕй ныхӕстӕй нӕ зоны. Уый дӕргъвӕтин азты куыста семӕ ӕмӕ хорз зоны, ахӕм ӕххуыс сын куыд ӕнӕмӕнг у, уый. Ӕрӕджы бахатыдысты Цхинвалы районы ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайадмӕ сывӕллӕтты скъоламӕ срӕвдз кӕнӕмы хъуыдыимӕ. Ацы хайады кусджытӕн акци ӕрмӕст лӕвӕрттӕ балкӕнын нӕу, уый у профилактикон архайды иу хай. Ӕнӕмӕнг у, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ӕнкъарой аудгӕ ахаст. Сомбонмӕ кӕсой ныфсджынӕй, ӕмӕ ӕмхуызон уавӕрты хъомыл кӕнын у ӕнахъомты хсӕн фыдракӕндтӕ ма руадзыны хуыздӕр профилактикӕ. Лали предложила нам собрать детей в школу, то есть тех детей, которые у нас на учете и которые нуждаются. И 12 школьников были собраны. Мы, то есть инспектора по делам несовершеннолетних, привозили их на своих автомобилях в магазин. Ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспектортӕ зонынц алы бинонты уавӕртӕ дӕр. Акцийы организатортӕм ӕркодтой 12 сывӕллоны. Алкӕцы сывӕллонӕн дӕр хӕстӕ радтой ахуыргӕнӕн комплект, скъолайы дарӕс, хызынтӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕ. Ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайады хистӕр Тедеты Лина бузныг загъта Гатайты Лалийӕн, зӕгъгӕ, ног ахуыры райдианы сывӕллӕттӕ скъоламӕ бацӕудзысты хӕрзконд ӕмӕ аив фӕлыстӕй. Цы хцайы фӕрӕзтӕ сэкономи кодтой сӕ бинонтӕ, уыдон та ныр бахардз кӕндзысты ӕндӕр хъуыддӕгтыл. Помощь была очень важна для таких семей. И я хочу выразить огромную благодарность организаторам этой акции Лали Гатаевой и Зарине Губиевой за то, что оказали такую поддержку таким семьям. Акци фӕцис ӕмӕ 61 сывӕллоны ифтонггонд ӕрцыдысты ног ахуыры азмӕ. Чертхъоты Регина, Медойты Ринат, Беджызаты Алина, информацион рауагъд Абон. Ирон ӕвзаджы дӕсны, стыр курдиаты хицау, зӕрдӕхӕлар ӕмӕ ӕргом адӕймаг, хорз коллегӕ ӕмӕ ӕмгар. Ахӕмӕй баззайдзӕнис журналист Лохты Джамбулат йе мкусджыты ӕмӕ йӕ чи зыдта, уыдон зӕрдӕты. Афӕдзы размӕ йӕ амӕлӕты хабарыл рыстзӕрдӕйӕ сӕмбӕлдис Иры дзыллӕ. Уый не хсӕнӕй фӕхъуыд ӕнӕрӕстӕджы, фӕлӕ йӕ ном цӕргӕйӕ баззайдзӕнис телеуынынады истори ӕмӕ йе ввахс адӕмы зӕрдӕты. Лохты Джамбулаты рухс ном ӕрымысӕм нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанӕимӕ. Афӕдзы размӕ 26 августы нӕ телерадиокомпанийы редактор Лохты Джамбулат ахицӕн йӕ цардӕй. Джамбулат уыд Афганистаны хӕсты ветеран. Уыд нӕ телеуынынады информацион рауагъд Абоны шеф-редактор. Дӕргъвӕтин рӕстӕджы фӕкуыста паддзахадон радио Иры. Телеуынынады коллективӕн йӕ зиан уыд стыр хъыджы хабар. Йӕхӕдӕг-иу мӕм рахаста, ома ныртӕккӕ афтӕ у хабар, ӕмӕ уыдон кӕд дам дӕ фӕнды, уӕд дам ӕндӕр кусӕг ссар. Мызан Джамбулат Вахтангович, хъуыды дӕр ма кӕнут уыцы хабарыл, ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсӕм, сасхъӕуи Осман банхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, уӕхицӕн схос кӕнут ӕмӕ бакусӕм иумӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, хъысмӕт ӕгъатыр разындис ӕмӕ йӕ куы фехъуыстам, уӕд хорзау нал фӕдӕн. Мӕхӕдӕг дӕр, ме мкусджыты дӕр иууылдӕр тынг зын уыдис. Ныр нын тынг нӕ фаг кӕны. Уый уыд ахӕм адӕймаг, кӕцымӕ уыд диссаджы миниуджытӕ. Иу рӕстӕджы уыд хъазӕгой, фӕлмӕн, фӕлӕ куысты фарстыты фӕдыл та домаг, принципиалон. Коллективы хсӕн кӕй фӕнды бафӕрс Джамбулатӕй, алчидӕр ӕй зоны куыд ӕцӕг профессионал. Бирӕ фӕндтӕ уыди ныма Джамбулатмӕ, мӕнӕ, дам, Мӕскуыйӕ ӕрыздӕхджын ӕмӕ, дам, хиуӕд фӕныхӕстӕ кӕнджыстӕм бӕстон, фӕлӕ йын ӕгъатыр хъысмӕт йӕ фӕндтӕ нӕ бантысын кодта сыххӕст кӕнын. Кӕд не хсӕн нал ис, уӕддӕр иу бон дӕр ӕз куы кусын байдон, уӕддӕр афтӕ носӕвмӕ Джамбулатыл ма хъуыды кӕнон. Исты куы фыссын, уӕддӕр мӕ хъуыди вӕййын байдауыс. Мӕ Джамбулат та куыд загътай, тасы хъуыдыйады. Ӕмӕ цалынмӕ, дам, адӕймагы ном хъуыды кӕнай, уӕдмӕ адӕймаг сӕры. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ йын цалынмӕ йӕ ном хъуыды кӕнӕм, уӕдмӕ сӕрджӕнис. Диссаг уый уыд, ӕмӕ-иу йӕхи ӕвзӕр куы хатыд, йе нӕниздзинад бынтон хорз куы нӕ уыд, уӕддӕр йӕ куыст никуы уагъта. Йӕхицӕн дӕр ӕмӕ махӕн дӕр нӕ хатыр кодта хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсын. Йемӕ чи куыста, уыдонӕй йӕ алчидӕр зыдта, алы кусӕгыл дӕр зӕрдиагӕй чи тыхсы, Джамбулат уыд ахӕм адӕймаг. Джамбулат Вахтанговичмӕ 15 азы бӕрцимӕ куыстам, уыд сӕг профессионалы хорз адӕймаг. Текстытӕ-иу афтӕ хорз средакци кодтам, афтӕ барӕсугъд кодтам, ӕмӕ уӕд фӕрсын тынг Мӕ репортаж дӕр кӕй зӕгъын хъӕуы, фӕхуыздӕр ис. Мӕхӕдӕг ас бынатмӕ нысангонд куы ссыдтӕн, уӕд мын стыр плӕнттӕ мӕм уыдис Джамбулат Вахтанговичмӕ иумӕ бакусыны тыххӕй. Уыцы рӕстӕджы рынчын уыдис, ӕмӕ мӕ ныфс уыдис, ӕмӕ кӕй схос кӕнджынис, кӕй сдзӕбӕх уыджынис ӕмӕ ногӕй кӕй рывналджын йӕ куыстмӕ. Уӕлдай банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ Джамбулат ӕрмӕст редактор нӕ уыд, фӕлӕ ма уыд зондамонӕг ахуыргӕнӕг. Рӕдыдтытӕ нын ӕрмӕст раст нӕ кодта, фӕлӕ ма кодта амонгӕ дӕр, цӕмӕй дыккаг хатт тексты ӕмӕ сюжетты афтӕ ма уа. Журналисттӕ йӕ уарзтой. Джамбулаты тыххӕй ивгъуыд афоны журын тыхджын зын у. Азы размӕ фӕхъуыд не хсӕнӕй а дунейӕ. Фӕлӕ мӕм нырма дӕр афтӕ кӕсын байдауы, кӕмдӕр къӕридуры рахъӕр кодта Ира, нӕ эфир сӕттӕн ӕмӕ у. Арӕх ыл фӕхъуыды кӕнӕм. Джамбулат уыди хорз редактор, ирон ӕвзаджы дӕсны, хорз ӕмгар, хорз коллега, хорз адӕймаг, зӕрдӕхӕлар. Мӕ куырыхон хистӕр, афтӕ дӕр ӕй мӕ бон у зӕгъын, кӕд ыл азтӕ тынг бирӕ нӕ сыдис, уӕддӕр уыдис куырыхон адӕймаг. Уыд тынг зондджын ӕмӕ цыргъзонд адӕймаг, цыфӕнды тыхст рӕстӕджы дӕр архайдта бахудынӕн фадат ссарын, худӕг ныхӕстӕ кӕнын, цӕмӕй йӕ алыварс чи ис, уыдонӕн фӕхуыздӕр кӕна сӕ зӕрдӕты уаг. Редакторы куыст у журналисты текст бараст кӕнын, фӕаивдӕр ӕй кӕнын. Джамбулат Вахтангы фырты редакцийы фӕстӕ текстмӕ азым ӕрхӕссӕн нал уыд, афтӕ-иу ӕй бадзӕбӕх кодта. Афганистаны уӕхски-уӕхск кӕимӕ хӕцыд, уыдонӕй мысынц куыд уӕндон ӕмӕ ныфсхаст хӕстон. Афганистаны йӕ рӕстӕджы уыди хӕст. Уыцы хӕст райдыдта 1979 азы. Ӕмӕ джы куыд ирон, ирон лӕппутӕ, Ирыстонӕй дӕр бирӕ лӕппутӕ хайад истой. Уыдоны хсӕн уыди Лохты Джамбулат дӕр. Лохты Джамбулат бахаудта даже 80-й годы бакодтой. 79-й райдыдта 80-й годы баш. Мӕвӕджӕн нӕ горӕты нодӕмӕй хуыздӕр зонын чи хӕстӕн йӕ лыстӕгдзинӕдтӕ куыд вӕййын бойдӕн, чи хъуыддӕгтӕ куыд вӕййын бойдӕн, чи райдайӕны вӕййын бойдӕ ӕппӕты карздӕр хъуыддӕгтӕ вӕййын сӕвзӕры. Тӕккӕ райдианы бахаудта Джамбулат дӕр уыцы хӕсты, Афганистаны хӕст. Йӕ хорз службӕйы тыххӕй йын бирӕ наградӕтӕ ис. Шаг порядочный, уыди ирон адӕмӕн йӕ зӕрдӕрысти. Иу спор азы размӕ ма слеты дӕр уыдыстӕм как раз Москвайы иумӕ ӕддӕр уже рынчын уыди. Куыд хистӕр, афтӕ сӕг достойный лӕг уыд мӕ Ирыстоны мӕ зӕрдӕрысти. Раст афӕдз нал ис не хсӕн. Эфир цӕуы ӕрвылбон дӕр. Хабӕрттӕ дарддӕр дӕр хъусын кӕнӕм нӕ телекӕсджытӕн. Фӕлӕ ӕнӕаивгӕ у иу хабар. Нӕ коллективы нӕ фаг кӕны Джамбулат Вахтангы фырт. Ӕвзонг фӕлтӕрӕн зондамонӕг ӕмӕ куырыхон хистӕр. Нӕ фаг кӕны йӕ хъазӕн худӕн ныхас. Нӕ зӕрдыл ӕй дарӕм, Джамбулаты ном баззадис немӕ, ис нӕ алы сюжеты дӕр, нӕ алы рӕнхъы дӕр, нӕ алы эфиры дӕр. Джиоты Оксана Бететы Алим, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. 15 ӕвзонг нывгӕнӕджы фӕхъӕздыгдӕр кодтой сӕ зонындзинӕдтӕ. Уыдонӕн дарддӕр дӕр сӕ архайды стыр ахъаз фӕуыдзӕн Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг Къадзты Вадимы фӕлтӕрддзинад. Курдиатджын нывгӕнӕг мастер-классы хайадисджытӕй алкӕмӕ дӕр равдыста сӕрмагонд ахаст ӕмӕ сын амыдта, цы хъӕуы сраст кӕнын сӕ куыстыты. Мастер-класс дӕр цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодта нӕ исӕн къордмӕ дӕр. Уникалон фадат ӕрыгон нывгӕнджытӕн Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг Коцты Вадимы къухдариуӕгадӕй мастер-классы архайдтой 15 нывгӕнӕджы бӕрц. Мастер-класстӕ арӕзт ӕрцыдысты проект Хуссар порталы сфӕлдыстадон лабораторийы фӕлгӕтты, кӕцыйӕн ӕххуыс кодта культурон хъӕппӕристы фӕдыл президентон фонд. Мастеримӕ иумӕ ӕвзонг нывгӕнджытӕ иртӕстой композицийы бындуртӕ ӕмӕ хуызтимӕ куысты спецификӕ. Первый раз провожу в Цхинвале мастер-класс. Молодежь, она очень талантливая у нас. Ну, естественно, не хватает там каких-то базовых знаний, но они еще маленькие, я думаю, у них вся жизнь впереди, они еще научатся всему. Ну, им предоставили материалы разные. Обычно, когда говорят рисунок, там все подразумевают, что вот это вот карандаш и все, и больше никаких материалов нету. А на самом деле, вот если посмотреть, то с древнейших времен карандаш-то не был первым материалом. Да? Первым материалом были, вот если взять даже пещеру Альтамира, там уголь, там какие-то красители были. Мастер-классты рӕстӕджы Коцты Вадим йӕ хъус дардта алкӕцы архайӕгмӕ дӕр, лӕмбынӕг аргъ кодта нывӕн, лӕвӕрдта персоналон рекомендацитӕ, цӕмӕй хъӕуы лӕмбынӕг ӕркӕсын ӕмӕ сраст кӕнын. Там часть она сокращается, а больше увеличивается. И смотри, чтобы глаза вот так вот раз, раз. В профиль зайдешь посмотреть, у него вот такой вот Более прямой? Более такой выраженный переносится. Нывгӕнджытӕ сӕ куысты спайда кодтой алыхуызон ӕрмӕджытӕй, сӕ размӕ сӕвӕрдтой натурӕйӕ портрет сныв кӕныны куыст. Ӕвзонг архайджытӕ афтӕ слӕудысты периметры алыварс ӕмӕ сӕ модель зынд алы къуымӕй дӕр. Уый фӕстиуӕгӕн сӕ куыстытӕ рауадысты индивидуалон стилы, алы ракурсӕй конд. Очень рада, что такой именитый художник, как Вадим Каджаев, проводит мастер-класс для начинающих художников. Я сама, как начинающий художник, очень рада поучаствовать в таком мероприятии. Мой рисунок, конечно, оставляет желать лучшего, вот, нарисовала. Но сам Вадим Каджаев, конечно же, пришел и поправил некоторые моменты. Мне было очень приятно узнать то, что такой художник, как Вадим Каджаев, проводит мастер-класс. И его стиль мне довольно очень нравится, он такой реалистичный и такой немного мрачноватый. И это очень импонирует. Нана Бабаян йӕ царды фылдӕр хай арвыста Уӕрӕсейы. Фарон ӕрыздӕхт йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Йӕ фыццаг къахдзӕф уыд аивадон скъоламӕ бацӕуын. Нана йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ уарзта ныв кӕнын, фӕлӕ йӕ царды уавӕртӕ бирӕ рӕстӕг нӕ бауагътой йӕ уарзон хъуыддагӕн йӕхи снывонд кӕнын. Я сама занимаюсь живописью уже очень много лет. В прошлом году поступила в художественное училище. И когда бывают выставки, мероприятия какие-то связанные с живописью, я их всегда посещаю. И вот на сегодняшнем мероприятии я тоже оказалась. Я хотела поучаствовать, но так как я вижу, что молодежи больше надо было все-таки предоставить место, лучше пусть молодежь принимает участие. А я тут как помогала организовывать. Так что очень довольна, очень хорошее мероприятие. Спасибо огромное Вадиму. Ацы мастер-класс йӕ архайджытӕн фадат радта канд фӕлтӕрджын нывгӕнӕджы разамындӕй кусын нӕ, фӕлӕ ма йын йе рмдӕсныдзинады сусӕгдзинӕдтӕ базонынӕн, хъӕугӕ уынаффӕтӕ райсынӕн ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ куыстытӕм исты ногдзинӕдтӕ бахӕссынӕн. Хуриты Дарья, Устаты Зауыр, Виктория Аганова, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Президенты кубок рамбулыны фӕдыл финалон тох уыд ӕндыгъд, фӕлӕ хъазт ацыд ӕнӕфӕтхалӕн цаутӕй. Футболисттӕ бахъахъхъӕдтой сӕ командӕты спортивон кад. Равдыстой хорз цӕттӕдзинад, фӕлӕ уӕлахиз бафтыд иууыл тыхджындӕр командӕты къухты. Спортсменты арӕхстдзинадӕн аргъгӕнӕг уыд нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана дӕр. Горӕт Цхинвалы стадионы уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны президенты кубок рамбулыны фӕдыл финалон матч футболӕй. Финал ацыд ӕнӕфӕцудгӕ тохы. Командӕ Ирбис хыгъд байгом кодта фыццаг таймы. Фӕлӕ улӕфты фӕстӕ йӕ ныхмӕлӕуджытӕн бантыст гол бакӕнын. Финалы скъуыддзаггӕнӕг гол бакъуырдӕуыд хъазты кӕронмӕ ма 10 минут куы хъуыд, уӕд. Ацы голы фӕстиуӕгӕн командӕ Ирбисӕн бантыст уӕлахиздзау суӕвын ӕмӕ титул рамбулын. Дыргвисы командӕ кӕд фӕхӕрд финалы, уӕддӕр равдыста ӕнӕфӕцудгӕ ӕмӕ ирд хъазт, куыд раздӕры этапты, афтӕ ӕрдӕгфиналы дӕр, ӕмӕ командӕ бацахста дыккаг бынат. Паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕйы командӕ, кӕцы рамбылдта бронзӕ, фӕуӕлахиз фароны чемпион Уӕлвӕткон уавӕрты министрады командӕйы ӕртыккаг бынатыл тохы матчы. Зӕгъӕн ис, турниры тыхы баланс фӕивта ӕмӕ фароны Уӕлахиздзау баззад ӕнӕ хорзӕхӕй. Хуссар Ирыстоны президенты кубок лӕвӕрд ӕрцыд командӕ Ирбисӕн. Хорзӕх иннӕ азмӕ уыдзӕн сӕ командӕйы. Ӕмӕ та йын уый фӕстӕ ног матч фӕбӕрӕг кӕндзӕн йӕ ног хицауы. Уважаемые болельщики, прежде всего хочу поблагодарить всех наших спортсменов, всех наших участников соревнований за яркую, за динамичную игру, за в целом динамичный турнир. Особенно слова благодарности адресую нашим финалистам. Матч решил один гол. И слава богу, что этот гол забили команда, наша команда, за которую мы болели. Спасибо, ребята. Ребятам, которые заняли второе место, большое спасибо за яркое соперничество, за открытый футбол и за тот профессионализм, который мы сегодня увидели. Ацы турнир ӕрвылаз дӕр традицион ӕгъдауӕй ӕрӕмбырд кӕны республикӕйы тыхджындӕр командӕты ӕмӕ свӕййы азы дӕргъы сӕйраг спортивон мадзӕлттӕй сӕ иу. Организатортӕ банысан кодтой ерысты стыр конкуренци ӕмӕ ныфс бавӕрдтой, иннӕ аз йӕ архайджыты нымӕц кӕй фӕуӕрӕхдӕр уыдзӕн, уымӕй. Къӕвдабонмӕ нӕ кӕсгӕйӕ матчмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм ӕмӕ уый бӕрӕг кӕны адӕмы цымыдисдзинад футболмӕ. Финалы Ирбисы къухы бафтгӕ уӕлахиз фӕбӕрӕг кодта командӕйы стыр организацион ӕмвӕзад, кӕцы сын фадат радта ӕндыгъд финалы сӕ уӕлахиз бахъахъхъӕнынӕн. Фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты сӕрдар Гасситы Сослан банысан кодта, финалон фембӕлдтытӕ кӕй ацыдысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Ивгъуыд азтимӕ абаргӕйӕ командӕты цӕттӕдзинад кӕй фӕхуыздӕр, уый ма раарфӕ кодта спортсментӕн Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны 80 азы боны цытӕн. Зӕгъгӕ, ахӕм ерыстӕ фидар кӕнынц ведомствӕты хсӕн хӕларадон ахастытӕ ӕмӕ сты ӕнӕниз цардуагӕн ахъазгӕнӕг. 80 азы размӕ Уӕрӕсейы Федераци банымадта Хуссар Ирыстоны хӕдбарзинад. 80 азы Хуссар Ирыстон у хӕдбар ӕмӕ сӕрибар паддзахад. Мах хъуамӕ фидарӕй ӕмбарӕм ӕмӕ йын кад кӕнӕм. Абон Хуссар Ирыстон сӕрибар кӕй у, абон Хуссар Ирыстон хӕдбар кӕй у, уымӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ гас Ирыстон адӕм дӕр равдыстой стыр хъайтардзинад ӕмӕ сӕг адӕмон иудзинад. Иу стыр бӕрӕгбон уыди знон ӕмӕ иннӕ спортивон бӕрӕгбон та абон ацыдис. Нӕ командӕтӕ ӕрбацыдысты хайад чи райста, уыдоны фӕрцы. Стыр бузныг уын алкӕмӕн дӕр, ноджыдӕр ӕнтыстджын ут ӕмӕ хӕдбар Ирыстон уӕлахиз уӕд. Турниры организатортӕ райгондӕй баззадысты ерыстӕй, банысан кодтой хъазджыты хорз дисциплинӕ ӕмӕ дзы фӕткхалыны цаутӕ кӕй нӕ уыд, уый дӕр. Джиоты Оксана, Коцты Рауль, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдымал нӕ радон фембӕлдмӕ.